Mayap a Mayap a abak pu pa kekayu pasibayu. Atyu tana pu king kadua nang Domingo ning Adviento. Pakiabe tala pu king Santa Misa ring makatuking intensyones. Para king kapasalamatan da ring makatuki, Legion of Mary and CWL, Elmer and Anita Cura and family, Laher and Pingol family, Richard and Chona Yumul, Nympha Agapito Ong, Mel and Bob Anderson, para king kapasalamatan king aldo ning kebaitan da ring makatuki, Regina Gica, Clarence William, para king kaladua da ring makatuki, Jose Roman Senior and Junior, Antonio, Iluminada, Juanita and Alejandra, Rina Moralea, Andrea Capis, Florencio and Erlinda Gagi, Felipe and Trinidad Naku, Oscar and Lucina Naku, Zenaida Cairns, Demetrio and Maria Gutierrez, Clarita and Elvira Gutierrez, Ricardo Junior and Nenita Ferrer, Willie William, Lorenzo Lorega, Marvil Del Mundo, Enrique Dec Santos, Augusto Dos Santos, at ding sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu at makiabe ikanta ing dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Tana pu king kekatamung kaduang Domingo, king kekatamung pamanenaya, king panyatang na ning Ginu. Sana iya datang ne. Kaya iti pu ing pung kekatamung damdaman ngeni king kekatamung ebanghelyu, nung makananu i Juan a Maminyag, iya agkatan na katamung magsadya. Sumisi kayu at painggulut karing kekayung kasalanan, uling ing Ginu malapit neng datang. Sisian tala ring ketang kasalanan, lalung-lalu na ketang pinandit na itamu e taya asahan at e taya panenayan, uling datang ya ketang oras e tamu pu panenayan. Sisian tala ring ketang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ginung Jesus, e mi ya matampang sidya ing dalan para king kekang panyatang king kekaming yatu, Ginu, pakalulu. Jesucristo, sabian ming Kristiano kami, dapot e ke parating mabibie agpang king bie mu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, tinggap mi ya ing Banal a Espiritu, dapot ing api na, e mi ya milalablab kareng pusu mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, lalapit ne ing aldo, potang ing ligaya ning keng Anak, paningningan ne ing kabengyan, ing manayang yatu mananasanang ing agyag ning kasakiman, e maging sumbagal kekami, king tulang pakimut kareng pusu da ring magdulap keya. E na ke sana bubulagan ning dalumdum, manakit king kabiasnan at mangatmu king kaisipan da ring makatuklas keya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang propeta Isaias. Ing pamidalan-dalan da ring ari king lahi nang David, mengari ya king dutung a mekutud. Dapot nung makananu lang sisibut ding suli king pun a mitagan, makanyan yang lunto ing metung a bayung ari, ibat karing palipi nang David. King uli na ning Espiritu ning Ginu, tanggap yang kabiasnan, beluan at gelingan, para king pamanimuna na king balen na. Balu na ing kaburian na ning Ginu, at makitakut ya keya, at ing ligaya na atyu king pamanyuyu keya. E ya matul agpang king akakit da ring keyang mata, o king daramdaman da ring balugbug na. Atula no ring pakakalulu king alang pamangabiran, at pamingwa no matulid ding maina. King amanu na, miparusan ya ing bansa, at mangamate la ring taung marawak. Panibalan no ring keyang memalen king ustisya at king katapatan. Miyabe la king kapayapan ding asung gubat at ing tupa, at magkera ya ing leopardo siping ning biserong kambing. Mangan lang miyabe ing biserong baka at ing biserong leon, at ing manese karela ya ing malating anak. Mangan lang miyabe ing baka at ing osu, at matudtud lang miyabe ding biseru ra. Mangan lang are ding leon at ding baka. E ya numanubalang ing Anak, agyang pialungan ne ing ubingan a kamandagan. King Sion, ing bunduk a banal ning Dios, e ne mika atin nanuman dewakan. Ing bansa, mikapmon yang beluan king Ginu, antimo nung makanan lang mitmung danum ding dayat malatan. Datang ing aldo, potang ing bayung aring ibat king lahi nang David, maging tanda ya para karing sablang bansa. Mitipun la ring bansa king banal a siudad at parangalan de. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ing kekang ari keka yang turiwanan, matul alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan me sana, nang king mitmung katuliran, keya yang pamalan. Ing kekang balayan at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan anti ing saslag a bulan. Mag-ari sa karing mengatbang-atbang dagat, at manibal king ilug Eufrates, angga na king sikote ning yatu. Sakipan na la ring pakakalulung keyang daralung, at ding taung mipaimburisan. Lunusan no ring maina at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. E ya makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sana ding bansa, aduan de ing bendisyun na ning Dios, anti ing gewa na king ari. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ing sablang misulat karing kasulatan, misulat bang ituru ra katamu, at bang mika kapanayan tamu, king kapamilatan ning kapibabatan at sikanan lub a babie da ding kasulatan. At mananu na sanang ing Dios a panibatan ning sablang kapibabatan at sikanan lub, papalyarian na kayung mika pamipanupaya king pamanuki king halimbawa nang Kristo Jesus. Bang kanita, ikayu ngan, king metung a siwala, ayang paganyeng kapurian ing Dios at Ibpa ning Ginu tamung Jesucristo. Uli na niti, king ikaligayan ning Dios, tanggapan ye ing metung at metung, antimo ing pamananggap nang Kristo kekayu. Sasabian ku kekayu, mengging talasuyu ya i Kristo karing memaleng Judio, e mu para apakilala na king ing Dios biasa yang tupad mitmung katapatan king pengaku na karing pipumpunan da. Nune para arinan na la namang dalan ding paganu, bang apaligayan de ing Dios king keyang pamaglunus. Antimo ing sasabian na ning kasulatan. Uli na niti, pupurian da ka busal ding paganu, at dalitanan king kapasalamatan king kekang lagyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manatili tamu pung makalukluk, ausan ku la pu ring manyindi king kaduang kandila ning Adbyento, ring pamilyang Gautani, Sister Catherine Roxanne Leones Gautani, ing kayang anak i Princess Cabalona and Reggie. Talakad tamu pu at parangalan ing mayap a balita. Isadya ye ing dalan ning Ginu, itulid ye ing daklat a keyang dalanan, ding sablang tau akit da ing pamagligtas na ning Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, linwal ya't menaril ya i Juan king desierto karing Judea, at anti keni ing sasabian na, "Sumisi kayu't paibalik lub, uling malapit na mu ing pamagari ning Dios." I Juan, diitang taung amanuan na ning propeta Isaias, inya nganang sinabi, "Ing siwala king desierto kukulait na, isadya ya ing dalan ning Ginu, itulid ye ing daklat a keyang dalanan." Megawa king buak kamelyu ing imala na a susulud, at makababatya megawa king balat animal. Ing pamangan na durun ampong pulut panilan. Migsarya la keya ring tau Jerusalem at ding sablang tau Judea, at menuknangan king kabilugan a distritu ning Ilug ning Jordan. Pisyag da la reng karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king Ilug ning Jordan. Dapot panakit na kareng dakal a Pariseo ampong Saduseo a pasiratang bang pabinyag, ngana karela, "Ikong laing ubingan, ninu ing minutus kekayu bang takasan yu ing daratang a kaparusan? Nung tune ko pung sisisi kareng kasalanan yu, ipakilala yu king pamagbayu yung bie. E yu pangangasabian king ikayu lahi na kung Abraham. Sasabian ku kekayu, agyang kareng batung deni, ing Dios makapalto yang tune nang laing Abraham. Ngeni pa, makasadya neng dugpa ing palakul kareng yamut da reng tanaman. Bang isanu mang dutung e makapamungang mayap, makutud ya at miyugse king api. Binyagan da kayu king danum, at ipakilala king sisisyan yu la at painggalutan deng kekayung kasalanan. Dapot ing daratang katuki ku, lalu yang mayupaya kesa kanaku. E ku bang karapat-dapat magbitbit king keyang sandalyas. Binyagan na kayu king Espiritu Santo ampo king api, atyu king gamat na ing keyang sabungke. Linisan na ing keyang pidaran at tipunan na ing trigu king keyang kamalig. Dapot ing sepu dulukan na king aping e matda kapilan man." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. At malapit na ing Pasku. 19 days before Christmas. Atin na kayu pung pang Noche Buena? O, sana atin na kayu ngan pung pang Noche Buena. Okay, pamagsadya para king panyatang ning Ginu, aliwa mu pu ngening Pasku, nune panyatang na ning Ginu king kawakasan ning bie tamu. Change in our hearts. Metung pu kareng pekakilalang personalidad ning Pasku keti king Pilipinas, yapin ya pu i Jose Mari Chan. Bakit ya pu popular a personalidad king Pilipinas? Uling ketang kayang kanta. Nanu kasi itang kanta na? "Whenever I see boys and girls selling lantern on the streets." Nanu pu kasi pamagat ita? Okay, Christmas in our hearts. Ka-famous na pu nitang kantang ita, ne? Kaya pu i Jose Mari Chan, synonymous ya pu king Pinoy Christmas. Pero atin tamu pung metung a personalidad na itamu, e tamu pu akakilala neng pung panaun na ning Adbyento o ing panaun na ning Pasku. At ninu pu iti? Yapin ya i Juan a Maminyag. At siya pu e ya magkantang Christmas in Our Hearts, nune iya atin yang gugulisak. Nanung gugulisak na? O, sumisi na kayu king kekayung kasalanan. Nung pung sasabian nang Jose Mari Chan, Christmas in Our Hearts, i Juan a Maminyag ing sabian na, change in our hearts. Ing pung makalungkut, patse pu daratang ing Pasku, aliwa i Juan a Maminyag ing pung popular. Neng kai pu mas popular ya pa i Santa Claus. Ne? Kaya pu nung munta kayu king mall, manakit kayu pung imahe nang Juan a Maminyag? Ali. Ninu ing akit yu? Santa Claus. Agyang naman kareng pibale-bale yu. O, manakit kayu pung imahe nang Juan a Maminyag? Ali. Diyos ko, pangaragul da reng Santa Claus kareng pibale-bale keti king Sapang Bato. Ne? O kaya pu, o, ikayu pu, king pung dalan, manakit kayung tarpaulin nang Juan a Maminyag? Ali, nune akit tamu ing dekorasyun makabit, yapin ya i Santa Claus. Bakit kaya i Juan a Maminyag, e ya popular neng pung daratang ing Pasku, uling pung ketang kayang itsura. Balamu mu, ne, i Juan a Maminyag, linto ya. Kabang reng egana-ganang tau, busy lang magsadya para king Pasku. At nanu kanu ing kayang susulud? Ang susulud na, e pu branded. Nune, makaimalan yang balat kamelyu, ampong makababat yang balat animal. At nanung kakanan na? Mamangan yang steak, mamangan yang lechon manok. Ing kakanan na, duron. Ikayu pu, mengan na kong duron? Ne? O. At nanu kanu ing abe na ning duron? O, pulut pukyutan, honey. At nanu ing sabian na? Sumisi na ko mu karing kekayung pamikasala. Anang sasabi kekatamu. Kaya pu balamu pu, optan ya i Juan a Maminyag neng daratang a Pasku, mas popular ya pa i Jose Mari Chan a magkantang Christmas in Our Hearts at, o, e na kalupang Santa Claus na ing kayang babalita, "Santa Claus is coming to town," nune ing babalita nang Juan, yapin itang change of heart. Nanu ya pu ing buri nang sabian ing change of heart? Iti pu menibatan ya ketang kayang original Greek term, metanoia. Nanu kanu ing buri nang sabian ning metanoia? O, meta, meaning change. Ampong noia, meaning inner awareness. Kaya itamu kaya, o, ababayu tala kaya reng kekatang kapilubluban? Ababayu tala kaya reng kekatang pamanugali? Ababayu tala kaya reng kekatamung panlalawe king bie? Kaya pu, mas masanting yang pakiramdaman ing metanoia king kekatamu pung Kapampangan language. At nanu ing metanoia? Metinu ya. Ikayu pa, metinu na kaya? Na? O. Neng kai, sabian mu, "Sana tinu ne ing asawa ku. Sana tinu ne ing anak ku. Sana tinu ne ing siping kung bale." Pero ing kutang, itamu kaya metinu ta na? Ne? Kaya ing panlalawe tamu pu, ngeni, ing sasabian nang Juan a Maminyag, "Magpakatinu na kayu." At makananu ta kanung magpakatinu? O, reni pung lalapit kang Juan a Maminyag nang sabian na, o, king pamaging marok, papunta king mayap. O, kaya ing sinabi na, ngana, karetang bisang pabinyag kaya, "Aku," ngana, "bibinyagan da kayu king danum, pero ing daratang kanaku," ngana, "binyagan na kayu king Espiritu ampong api." Bakit? Uling dening aduang areti, ila pin deng simbulu ning pamagbayu. Ing Banal a Espiritu, parati na katang babayu. Especially pu, reta pung mekatanggap na ketang baptism of the Holy Spirit. Ing api, iti, mag-transform ya. Pati gintu, potang silaban me, iti pu, linisan ne. Kaya ing sinabi na kekatamu, api ampong Espiritu, king makananung paralan. Mumuna, itamu, magpakatinu tamu, nung ibayu taya ing panlalawe ta king bie. Ing pung bie ta ngeni, dakal negatibo ne. Especially pu karing malilyari king kekatamung bansa. Ne? Balamu makasawa. Purus nang negatibo ing kekatamung daramdaman king balita. Pero, nang sasabian na kekatamung propeta Isaias, o, ibaligtad me ing panlalawe mu, ngana. Lawen mu ing masanting, aliwa itang matsura. Actually pu, kekatamu king Pilipinas, patse pu daratang ing Pasku, mamaliwa ya ing itsura ning Pilipinas. Bakit? Nya pung Biyernes, migmisa ku pu kening Techno Hub, kening Clark, SM Clark. Late ing misa da at around 9 o'clock. First time kung linwal makanyan ka-late king Clark. Kasanting pala king Clark neng bengi ne. Karakal a dekorasyun, karakal a parol, karakal pung Christmas lights. Sabi ku, agyang dadalan tang makanyan a problema. Pota palang akit mu ing Pasku, mamaliwa ka panlalawe. Ne? Kaya siguru ing metung a aliwa tang panglalawe, e taya mu pu popokus ing sarili tamu ketang 500 Noche Buena. Bakit? Mas importante ya waring Noche Buena kesa ketang itamu ganakan tamu ing umpisa ning kekatang kaligtasan. Ing pung Pasku, e ya mu pu kabud Noche Buena. Nune ing pangabait na ning kekatamung magligtas. Nya aliwa taya ing kekatamung panimanman. Kaya iti pu ing sinabi nang propeta Isaias king mumunang pamamasa. Nanu ing sinabi na? Ngana, o, reng mangan lang miyabe reng biserung baka at ing biserung leun. E ne wari kanan ning leun ing baka ne. O, at nanu pa ing sinabi na? Ing manese karela, yapin yang metung a anak. Mangan yang miyabe reng baka ampo reng osu. Ing osu wari, e ne paglapakan ing baka. O, matudtud lang miyabe reng biseru la, at mangan lang miyabe deng leun ampo reng baka. Kaya nung lalawen tamu pu, balamu imposibleng sabian na propeta Isaias king kekatang mumunang pamamasa. Pero iti posible nung ibayu me ing panlalawe mu king bie. For example, o miglutu ka, ing anak mu, agisa na ing ulam. E mu sabian, "Tako ning anak ku, gisa na ing ulam." Ali, sabian mu, "Ay, salamat, aburi ning anak ku ing linutu ku." Pamaniliwang panlalawe, ne? O kaya nung ikit me ing asawa mu, o matas ne ing aldo, matudtud ya pa. E mu sabian, "Batugan ya talaga ing asawa ku." Sabian mu, "Ay, Ginu, o, kapagal ning asawa ku, mipatudtud ya, mipakaba ya tudtud." Pamaniliwang panlalawe. Kaya potang sabian mu, "Ay, kapagal ku." Ing sabian mu, "Ay, masikan ku katawan. Apagobra ku pa ining dakal a piping a iti. Apagobran ku pa ining dakal a obra bale a iti. Apagobran ku pa ing pagawa ning boss ku." Atyu mu king panlalawe ning bie, wari. O. Kaya pu, maging matinu tamu nung pung aliwa ming panlalawe mu king bie. Kadwa, o, maging matinu tamu nung samasantalang relasyun tamu king bawat metung at metung. Kaya istu ya pu i Michael Jackson, e. Neng pung daratang ing Pasku, nanu kasi itang kanta nang Michael Jackson? Give love on Christmas Day. Mamie kayung lugud ning Pasku. Ne? Kaya pu, nang sasabian na kekatamu, o, sama-sama mu ing kekang pamikiutus kareng aliwa. Karakal pu ngening pate. Pate kareng mikakapatad. Pate kareng mikakamag-anak. O, pate kareng komunidad. Neng kai pati king kilub pisamban, mipate-pate la, e. Huli na ning indredus. E, makanyan, e. O. Balu yu pu, ne? King kekatamung kaduang pamamasa. Reng pung Hudyo ampo reng pagano, meging Kristiano na la. Tinggap da ne Jesus karela. Bakit kaya rening Hudyo, otero pa pu buring tanggapan deng pagano? Balu pu, nang isyu. E ku mabibigla, nang isyu ne. Isyu ning tuli. Diyos ko, nyang panaun a ita tuli mu, problema ra. Bakit? Kasi reng Hudyo, tuli la. Reng pagano, ali la. At uling e la tuli, e ro buring tanggapan. Kaya nung sinabi na karelang San Pablo, ngana, tinggap da na kayu e. Ot e ko mipapananggap? Bang kanita, para king kayarian na ning Dios. Ne? Kaya pu minsan masakit pung tanggapan, potang ala tang lugud. Potang lalako tayang lugud tamu king kekatang bie. Ganaka ke pu itang dati kung parokyanos, ana, Among, o, ing pung asawa ku, parati ku pung sabian, petawaran da na ka. Patse ganaka ku itang gewa nang e ustu kanaku at bubukul ku pa daya. Sabi ku kaya, e me patawaran ing asawa mu, ngaku. Patawaran me, potang abalik mu ne ing lugud mu kaya. Kasi potang mimua ka, ing mumunang mamaku ing lugud ne. O. Kaya masakit mamatawad nung alang lugud. Kaya iting sabian na kekatamung San Pablo, mipapananggap kayu, ngana, uling ikayu tinggap da kayu, uling king kayarian ning Dios. Katlu, bayuan ye ing pangatau yu, bayuan ye ing pamanugali yu, ngana. Kaya pu, anyang ikit na lang Juan a Maminyag deng Pariseo ampong Sadiseo nang sinabi na, "Ikayung laing ubingan." Kinu ku, kasakit a salita ne. Inaus na lang ubingan. O, ninu kayang ubingan kekatamu keni? At nanung sinabi na, "Perisatan ko keni," ngana, "bang kanita pabinyag kayu." O, anggang e ko mibayu pamanugali at sumisi karing kekayung kasalanan, ngana. O, ikayu e ko makatanggap king kayarian ning Dios. Mamunga ko pa karetang bungang mamungang mayap, ngana. O. Kaya pu, minsan, itamu, masakit para kekatamu ing sumisi king kasalanan. Ana pin pu nga pung Dong, Bishop Dong, ketang homily na, reng tau kanu ngeni, ing kareng masakit dang lawen ing karelang sarili. Magumpisa anyang me-discover ya ing salamin. Parati na lang magsalamin. Lalawen da nung nanu ing itsura da. Siguru ngening Pasku, ing lalawen yu, kulang ning tattoo na ning kanakung eyebrow. O kaya kulang no kaba ring kanakung irap. O kaya, o kailangan ku nang pariban. Panglual a panlalawe. Nya ita pu, e ta nakakit ing kekatamung pangkilub e. Nya uling e ta nakakit ing kekatang pangkilub, masakit nang magbayu. Ne? Kaya pu ngana nitang abasa ku pu king Facebook, "Oo," ngana, "paganda ka nang paganda ng mukha. Mag-iwan ka naman sa ugali mo." Malagu ka pin, marok na ka man pamanugali, nang kwenta na nita, ne? O. Kaya pu, nanung sabian nang Juan a Maminyag, "Magbayu kayu," ngana, "sumisi kayu king kekayung kasalanan. Itulid ye ing dalanan ning Ginu, tambakan yu ing daklat a dalanan na." Kaya, nanung sabian na kekatamung Juan a Maminyag, wa, e ya popular i Juan a Maminyag, uling mangasakit ing penyabi na. Off tangent ya ngening Pasku. Ne? Pero nanung sinabi na, metanoia. Nung pung i Jose Mari Chan, nanu kasing kanta na? Christmas in our hearts. I Juan a Maminyag, nanu sabian na? Change in our hearts. Magpakatinu kayu, ngana. Nung ibayu ing panlalawe yu king bie yu, nung ibayu ing kekayung relasyon king bawat metung, at ing pekaimportante, ing ibayu ing kekayung sarili, at maging matinu tamu. Talakad tamu pu. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan, itang ngan pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king kekatamung kapatad, ing Ginu tang Jesucristo, bang idake ne ing kayang sarili, Espiritu kekatamu, bang ing kekatang Ginu mismu mayakit yang mabie, busal tamu karing kayang alagad, at king kasalukuyan at ngatang manalangin, Ginu, mibie-bie ka, busal mi. Itang ngan pu. Ginu, mibie-bie ka, busal mi. Bang ing Espiritu ning kabiasnan, antabayanan ne ing Iglesyang parating mipapasyag king mayap nang balita ning kayarian king sikanan, keng alang takut at kambe ning maragul a pamipakirame, manalangin ta king Ginu. Ginu, mabibie ka, busal mi. Bang ing Espiritu ning beluan, kasya no ring pamuntuk ding bansa at ding sablang opisyal pampubliku, king metung a pamagnasa king kapayapan at ustisya para karing sabla rang sasakupan, manalangin ta king Ginu. Ginu, mibibie ka, busal mi. Bang ing Espiritu ning kausukan, dinan nong sigla ring sablang gagawa karing batas, bang abandian do ding karelang bansa karing makatuliran at alang pamangabiran a batas, at ding ukuman ipairal do reting mitmung katapatan, manalangin ta king Ginu. Ginu, mibibie ka, busal mi. Bang ing Espiritu ning upaya, pasiknangan na katamu, bang ipagwalu tamu ing sablang maina at matbud, at pagkaluban na katang propetang maging siwala ring kalulu, manalangin ta king Ginu. Ginu, mabibie ka, busal mi. Bang ing Espiritu ning kamalayan, dinan na katang malalam a beluan king kekatang kasalpantayanan at karing pusu tamu, bang mabiasa tang manakit at munye ulaga king pagnasan ning gawan tamu ning Dios, bang tune tayang atalakad ing keyang kayarian, manalangin ta king Ginu. Ginu, mabibie ka, busal mi. Bang ing Espiritu ning kagalangan king Ginu, tarian na katamung gumalang at lugud king metung at metung, pauli ning kagalangan king Ginu mismu, manalangin ta king Ginu. Ginu, mibibie ka, busal mi. King kapasalamatan da reng Legion of Mary, CWL, Ermeralita Cura, Laher Pingul, Richard Chona Yumul, ning Pagapito Ong, para king kapasalamatan king kebaitan da Regina Gica, Clarence William, para king kaladua nang Jose Roman Senior, Junior, Antonio Iluminada, Juanita Leandra, Rina, Moralea, Andrea, Florencio, Erlinda, Felipe, Trinidad, Oscar, Lucina, Zenaida, Demetrio, Maria, Clarita, Elvira, Ricardo Junior, Nenita, Willie, Lorenzo, Boy Marvin. Panalangin tala king Ginu. Ginu, mibibie ka, busal mi. Ini pu aduan tamu ing kekatang sariling kapagnasan. Ginung Jesus, lubus ka sanang mie busal mi, Bang king saup mu, apakyabutan mi ing pamisan metung king Dios, king metung at metung at karing kekaming sarili, tanda ning kekang pangayatsu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Electric fan tamu, malisangan. Ing Dios metung sikluban kekang kayapan, iti maging yang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Puri ing Dios metung sikluban kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak a yang pami keka, alak ibat king ubas, pipagalan ning tau para kekami, maging yang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Pane sa ning Ginu iti daun mu, king ikapuri at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, nung ala ka, ala king sikanan, kabang antabayanan mu kami king kekang pakalulu, tanggapan mu reting ain mi't panalangin, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios alang angga at lubus mayupaya, inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak na kanita pang minuna at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sanang itang kaligtasan a pengaku na, at ngeni paninayan ming mitmung kapasalamatan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para kareng sablang tau, bang keta mipatawaran da reng kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni ganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing papalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapagkumbaba mi mu namang pagamu-amu na ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo na kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, deng sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, ampo reng sablang miyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keng esposo, kambe ring sablang apostol, ampo reng sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Keni pu manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu. Keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. King kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ating ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu mi Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan, kapayapan. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan kasalanan ning yatu, ibie mu kekami. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot agkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Talakad kayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa, pagkaluban mu ke sanang pamangan ibat banua, ituru mu ke sanang mibibie agpang king kekang kabiasnan at lugud, karing bage karing banua, kapamilatan ning pamakirake mi kaniting misteryu, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk kayu pu para karing kekatang kapabaluan. Bukas pu, solemnidad na ning Immaculada Concepcion, holiday of obligation. Patse sinabi tamung holiday of obligation, kalupa ne pu iti ning pamanyimba tamu neng Domingo. Kaya simba ko pu bukas abak. Ne pu, gawan tayung 6:30 ing misa tamu. Kaya pu alang obra bukas e, alang klase. Ne pu, declared pu, uling pung bang atin tang panaun, bang makasimba tamu pu. Kaya ita gagawan reason na e ta simba. O kaya, i-adjust ta ne pu. Kalupa na yang 7 o'clock ne ing misa tamu ne. Umay, 7 o'clock ne. Kalupa ning pamanyimba tamu pu ngeni. O holiday of obligation, kalupa ne ning Domingo, simba kayu pu bukas, 7 a.m. O, ne pu. Kaybat, atin la pung project, den pung kekatamu pung kayanakan, king pisamban, atin ta magtinda la pung kalendaryo. O, renya pu, donasyun ta namu pu para karing anak, ne pu. O, 50 pesos ya kanu. O, atin la pung commemorative king kekatamung 90 years anniversary ning kekatamung parokya. Magtinda la pu kanyan deng anak, ne pu, magdala kayung pera bukas, o kaya king tutuking Domingo, bang kanita mikakalendaryo tamu pu, ne pu. O, akit ta la pu reng lagyu da reng santu. Keni, potang menganak kayu, reng apu yu, apamalagyu yu pu santu, kesa king nanung pamalagyu yu. Di pu? O, ita. Kaybat, nanu pa kasi? Ing pung ordinasyun na pung Reverend Alvin Baniti, kenya pung Martis, karin pu king Baguio. E pu, nung bisang munta Baguio, makipag-ordinasyun, 9 o'clock in the morning, atiwa ta i Mana Kecha, o itsa ita i Mana, atiu yu pu keta. Ay, ita pu i Manang Alvin. O, nya pu, nung bisa kayung makipag-ordinasyun, diaconate. Pu, talakad ta na pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Sa midaun ne, mete na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu.